Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov ntseeg sawv daws txhua leej txhua tug. Kuv yog Suab Txwj Yooj Vaj. Zoo siab kuv tau rov qab tuaj ntsib rau peb sawv daws txhua leej txhua tus ib zaug ntxiv dua. Mas hnub no kuv tuaj ntsib peb sawv daws, kuv coj tau ib zaj rov qab tuaj tham pub rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog, kom peb txoj ceev faj rau peb txoj kev ntseeg tus Tswv Yexus kom ruaj khov es tsis txhob plam no na. Mas lub ntsiab lus uas kuv yuav tham hnub no mas muaj lub ntsiab lus hais tias peb yuav tsum ceev faj cov neeg dag uas tuaj ntxias peb cov ntseeg kom peb plam ntawm tus Tswv Yexus mus ntseeg raws li lawv txoj kev ntseeg, thiab mus ntseeg mus koom rau lawv pab lawv pawg. Mas yog li ntawd, kuv yuav coj peb los mus tham txog qhov no, los sis tham txog zaj no mas kuv yuav muab zaj no faib ua ob lub ntsiab lus, ua ob ntu pub rau peb sawv daws tau mloog, es kom peb sawv daws thiaj li to taub lub ntsiab lus zoo no na. Mas lub ntsiab lus thib ib mas thaum lawv tuaj mas lawv tuaj zoo li tus yaj no na. Vim li cas kuv yuav tis hais tias lawv tuaj lawv zoo li tus yaj tuaj? Mas kuv yuav los tshab txhais tus yaj pub rau peb cov ntseeg uas tsis tau paub kom peb to taub ua ntej peb mam tham sawv daws thiaj yuav nkag siab no na. Mas tus yaj mas yog ib tug uas nws dawb huv, thiab yog ib tug uas nws ncaj ncees nws tsis txhob pob, thiab yog ib tug uas nyob nrog tib neeg, ze tib neeg los tau, yog ib tug nws huv no na. Ces li ntawd thaum lawv tuaj lawv yuav coj zoo li tus yaj ntawd, mas tus yaj ntawd yeej txhais tau tias lawv tuaj mas lawv yuav coj tus cwj pwm zoo li tus ntseeg Tswv Yexus tiag tiag, thiab lawv yuav hais lus qab zib, hais lus mos lus muag, thiab lawv cev ntaj ntsug saib zoo nkaus li ib tug ntseeg Tswv Yexus tiag tiag no na, mas lawv yuav tuaj zoo li tus yaj ces piv zoo li ntawd no na. Ces yog li ntawd, thaum lawv tuaj txog rau hauv peb pawg ntseeg lossis tuaj txog rau nej pawg ntseeg, thiab tuaj txog rau nej ib tug ntseeg ib yim tswv cuab ntseeg Tswv Yexus twg, lawv yuav tuaj qhia txog Tswv Yexus zaj rau nej thiab qhia txog txoj kev yuav ntseeg Vajtswv li cas thiaj yog thiab thiaj dim rau nej no mas, ua ntej kuv yuav qhia rau nej kom nej paub ceev faj ua ntej es thaum nej ntsib li no nej thiaj yuav paub daws no na. Mas thaum nej ntsib cov tib neeg kws tuaj qhia Vajtswv txoj lus li ntawd rau nej mas nej yuav tau nug, muaj ob lo lus nug na. Mas qhov thib ib mas nej yuav tau nug hais tias, es yog koj tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau peb zoo li no mas koj puas yog ib tug ntseeg Tswv Yexus ib yam li peb no na? Mas nej yuav tau nug li ntawd. Mas kuv ntseeg 100 pes xeem hais tias yog nej nug li ntawd mas tus kwv tij lossis cov kwv tij ntawd yuav teb nej hais tias, peb yeej yog ib tug ntseeg Tswv Yexus li nej ib yam nkaus. Mas ntseeg hais tias lawv yuav teb li ntawd rau nej no na. Mas muaj ntau zaug lawv yuav tuaj qhia tim ntsej muag rau nej, tab sis feem ntau yog lawv yuav hu xov tooj tuaj nrog nej tham hauv xov tooj xwb no na. Mas yog li ntawd, nej tsis tau paub tus neeg no dua, thiab nej tsis tau swm tus neeg no dua, tus neeg no nej ib txwm tsis ntsib, ib txwm tsis tau pom thiab tsis paub npe, mas nej yuav tau ceev faj yuav tau nug li ntawd no na. Mas yog li ntawd qhov thib ob mas nej nug li cas ntxiv thiab? Mas nej yuav tau nug hais tias, yog koj hu tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau peb, mas yog li ntawd koj nyob rau lub koom haum twg, mas seb nws yuav teb nej li cas no na. Mas yog nws teb nej hais tias, kuv yeej nyob rau lub koom haum Xi Me, yeej ntseeg Vajtswv, ntseeg Tswv Yexus ib yam li nej, es kuv yuav tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau nej kom nej paub txog Vajtswv txoj kev hlub kev cawm dim es kom nej los ntseeg, es nej thiaj yuav tau txoj sia mus nyob lub ntuj ceeb tsheej. Es yog nws qhia nej li ntawd no mas nej yuav tau nug nws ntxiv no na, yuav tau hais tias yog li ntawd koj ho nyob rau lub pawg ntseeg twg na, lub npe hu li cas, thiab koj lub npe ho hu li cas, mas nej yuav tau nug nws no na. Mas thaum nej nug nws tag lawm no mas, yog nej muaj cov txheeb cov ze nyob qhov chaw uas nws hais ntawd mas nej yuav tau hu xov tooj mus rau qhov chaw ntawd, lossis taug kom meej meej seb nws puas yog ib tug xib hwb, ib tug txwj laug lossis ib tug ntseeg Tswv Yexus tiag tiag nyob rau pawg ntseeg ntawd, es sawv daws paub meej tiag ces thaum ntawd nej mam cia nws qhia Vajtswv txoj lus rau nej os. Yog hais tias nej taug txog thaum kawg tsis pom nws npe thiab nws tsis yog nyob rau pawg ntseeg twg thiab nws yog cia li yog ib tug ntseeg uas nej tsis tau paub dua, tsis tau pom dua, tsis tau ntsib dua, es nws cia li tuaj qhia nej tim ntsej muag txog kev ntseeg Yexus, thiab nws cia li hu xov tooj tuaj qhia nej thawj zaug es kom nej los ntseeg Tswv Yexus thiab ntseeg li no li no thiaj dim no mas nej yuav tau ceev faj tus neeg ntawd tsis yog ib tug neeg tseeb, yog ib tug neeg haub ntxias dag kom cov ntseeg Yexus yuam kev xwb no na. Es kom peb sawv daws nco qab ntsoov li ntawd. Mas yog li ntawd, yog nws hais tias peb tsis yog nyob rau lub koom haum Xi Me ntseeg Tswv Yexus ib yam li nej, tab sis peb nyob rau lwm lub koom haum, tab sis peb xav tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau nej, es kom nej los ntseeg Tswv Yexus, los ntseeg Vajtswv, los txais txoj kev ntseeg es nej thiaj yuav dim yuav tau txoj sia mus nyob ntuj ceeb tsheej. Mas nej txhob mloog nws qhia thiab nej yuav tau hais kom hais tias nej muaj nej dua koom haum, nej muaj nej dua txoj kev ntseeg ces nej txhob tuaj qhia peb ntxiv lawm ces peb muaj peb xib hwb, peb muaj peb kev txwj laug, niaj hnub qhia niaj hnub coj peb ces peb mloog raws li peb txoj kev ntseeg thiab mloog raws li cov xib hwb hauv peb pawg ntseeg qhia xwb ces peb tsis mloog nej qhia ces nej yuav qhia los nej tawm mus qhia rau sab nraud lawm xwb. Ces nej yuav tau hais tseeb li ntawd es txhob mloog nws qhia, txhob ua raws li nws hais. Yog nej tseem yuav mloog nws qhia, mloog nws hais nej thiab ces thaum kawg lawv yuav muab Vaj Lug Kub los xov nej ces nej yuav teb tsis taus ces thaum kawg nej yuav plam thiab qaug quav mus ntseeg li lawv hais, thaum kawg nej yuav yuam kev mas qhov ntawd yog ib qho nyuaj uas nej tig rov qab los ntseeg tus Tswv Yexus li peb ntseeg mas nyuaj tshaj plaws na, mas yuav tau ceev faj kom zoo txog tej zaj no no na. Mas yog li ntawd, peb yuav dhia mus rau kauj ruam thib ob, peb yuav mus tham rau ntu ob mas muaj plaub lub ntsiab lus nyob rau hauv ntxiv dua. Mas qhov ib mas yog nyiaj txiag, qhov tim ob yog vaj tsev, qhov tim peb yog zaub mov noj, qhov tim plaub yog khaub ncaws hnav. Mas peb cov ntseeg peb nco ntsoov hais tias ib tug neeg twg yuav mus qhia kev ntseeg Yexus rau lwm pab lwm pawg, yuav mus ntxias lwm tus kom los ntseeg li lawv txoj kev ntseeg, los ntseeg li lawv pab lawv pawg mas cov tib neeg zoo li ntawd muaj plaub yam ntawd nyob rau hauv, mas lawv thiaj yuav mus ntxias tau cov ntseeg no na. Vim li cas kuv yuav hais tias muaj plaub yam uas hais txog nyiaj txiag, vaj tsev, zaub mov noj, khaub ncaws hnav, ua cas yuav muaj plaub yam ntawd thiaj mus ntxias tau? Kuv yuav tham ib zaj pub rau peb sawv daws tau hnov tau mloog, ua ntej tso peb mam tham zaj no kom ib nyuag deb zog no na. Kuv muaj ib tug phooj ywg, nws yog ua tij ntawm kuv, nws hlob kuv, ces peb nyob ua ke, ces peb ntseeg Tswv Yexus tib txhij no na. Ces thaum thawj ces nws yeej ua Vajtswv hauj lwm coj peb pe hawm Vajtswv tau ntau xyoo dhau los thiab. Ces thaum ntawd dhau los mus lawm ces nws txawm tso hauj lwm tseg ces nws ua ib tug ntseeg lawm xwb. Ces nws nyob nyob no ces txawm muaj ib pab kwv tij Nyab Laj no na, tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau nws lub tsev neeg no na. Mas nws hu xov tooj tuaj nrog kuv tham mas nws tuaj nug kuv mas nws qhia li no rau kuv na. Kuv tham raws li uas nws piav qhia kuv rau xov tooj no na. Mas nws qhia hais tias, kuv nyob nyob ces muaj ib pab kwv tij Nyab Laj, lawv tuaj txog ntawm kuv tsev, ces lawv tuaj qhia txog Vajtswv thiab Tswv Yexus rau kuv, es lawv kom kuv mus ntseeg raws li lawv txoj kev ntseeg thiab mus ntseeg raws li lawv qhov kev ntseeg uas lawv ntseeg ntawd. Ces lawv hais tias peb tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau koj kom koj paub txog Vajtswv kev hlub kev cawm dim, koj paub txog Vajtswv txoj lus li ub li no. Ces yog koj kam los ntseeg raws li peb ntseeg thiab los koom peb pe hawm Vajtswv ua ke ces peb yuav pab koj nyiaj txiag rau koj kom muaj nyiaj txiag tsis txhob txom nyem, thiab peb yuav pab nyiaj txiag rau koj ua vaj ua tsev tib yam nkaus, thiab peb yuav pab zaub mov noj rau koj lub tsev neeg es kom tsis txhob khwv khwv ua liaj ua teb, thiab peb yuav pab khaub ncaws hnav rau koj lub tsev neeg tej me tub me nyuam kom muaj khaub ncaws nrog luag hnav zoo tsis txhob txom nyem ntxiv. Mas yog li ntawd, tus kwv tij ntawd thiaj li mloog mloog ces tus kwv tij neej tsa ntawd lossis tus tij laug ntawd cia li lub siab cia li xyiv fab lug, ces cia li ntseeg raws li lawv hais ntawd no na. Mas nws qhia tuaj rau kuv mas nws qhia li ntawd. Ces thaum lawv tham tag li rau kuv lawm no ces kuv lub siab yeej muag nthas kuv tias, ub, yog li ntawd yog lawv muaj lub siab hlub tiag tiag li ntawd ces yog ntseeg lawm kuj ntseeg, nws kuj hais li ntawd na. Ces nws hais tias nws txawm mus koom lawv pe hawm Vajtswv tau ib nyuag ntu no na. Tsis paub hais tias pe hawm los pes tsawg lub as thiv tab sis nws tias pe hawm tau ib nyuag ntu. Ces yog li ntawd kuv thiaj hu tuaj nrog koj tham, tuaj nug koj ua kwv seb txoj kev ntseeg uas kuv mus ntseeg ntawd puas yog kev ntseeg tseeb tiag los tsis kev ntseeg cuav. Mas kuv thiaj los mus teb ntau yam rau nws hais tias, qhov koj mus ntseeg ntawd mas ua ntej koj yuav tau paub txog lawv txoj kev ntseeg, yog lawv ntseeg li cas, thiab lawv nyob rau lub koom haum twg, mas koj yuav tau paub ob qho no zoo ua ntej. Yog tias lawv ntseeg Tswv Yexus ib yam li peb ntseeg, thiab ntseeg Vajtswv ib yam li peb ntseeg no ces yog koj mus los tsis cheem, nyob ntawm koj pom zoo. Tiam sis yog koj mus taug txog ho lawv txoj kev ntseeg txawv peb txoj, thiab lawv koom haum txawv peb txoj no ces qhia rau koj tias koj txhob mus zoo dua, vim koj twb ntseeg Tswv Yexus tau 20 30 xyoo los ces koj twb paub Vajtswv thiab koj twb tau koob hmoov ntau kawg lawm ces tsim nyog koj yuav tsum tau ntseeg Tswv Yexus mus xwb thiaj yog. Mas kuv tham li no rau nws no ces nws tias, yog li ntawd kuv thiaj txiav txim siab ntshai kuv tsis mus no na. Mas nws hais li ntawd, nws tias thaum kuv mus lawm mas kuv mus nrog lawv kawm mloog Vajtswv txoj lus mas lawv thov Vajtswv mas lawv taw tes rau ntawm hauv siab, thiab taw rau ob lub xub pwg thiab taw rau hauv pliaj. Mas yog li ntawd kuv thiaj paub hais tias ntshai tsis yog txoj kev ntseeg li peb ntseeg ces kuv thiaj txiav siab kuv tsis mus no na. Ces txij hnub ntawd los kuv nrog tus kwv tij ntawd tham ces nws thiaj txiav txim siab, nws thiaj tsis kam mus koom thiab tsis kam mus ntseeg raws li pab pawg ntawd lawm no na. Mas yog li ntawd qhov no muaj tseeb tsis yog lam tham coj los mus ua qhov tsis meej rau peb cov ntseeg xwb, tiam sis qhov no yog ib qho muaj tseeb na, ib qho muaj tseeb, es yeej raug dag raug ntxias los ntawm kev nyiaj txiag zoo li ntawd tiag. Mas yog li ntawd peb cov ntseeg niaj hnub nim no los kom peb nco ntsoov hais tias ib pab neeg twg yuav tuaj qhia peb mas lawv yuav ntsia peb lub neej, saib peb txom nyem mus rau theem twg lossis qhab twg no na. Yog peb txom nyem mus rau nyiaj txiag, lawv yuav muab nyiaj txiag ntxias peb ua ntej. Yog peb txom nyem rau vaj tse, lawv yuav muab vaj tse ntxias peb ua ntej. Yog peb txom nyem rau zaub mov noj, khaub ncaws hnav, lawv yuav muab qhov ntawd los ntxias peb ua ntej, kom peb lub siab muag. Thaum kawg peb thiaj yuav ncawg lawv, peb thiaj yuav kam mloog lawv qhia Vajtswv txoj lus rau peb. Thaum kawg lawv thiaj yuav rub tau peb mus rau lawv lub pob tawb, mus ntseeg li lawv txoj kev ntseeg, mus ntseeg li lawv pab lawv pawg. Mas tib neeg feem coob mas yeej coj tus cwj pwm zoo li ntawd los mus dag ntxias sawv daws. Mas peb cov ntseeg ho yog cov feem coob uas txom nyem mus rau ob peb nqe uas kuv hais no thiab mas yooj yim ua rau luag ntxias peb yooj yim tshaj plaws no na. Mas peb cov ntseeg txhua tus lawm qhia rau nej sawv daws tias yuav tau ceev faj txhua phab txhua seem kom zoo. Es peb ntseeg Tswv Yexus lawm ntseeg kom meej meej pem, ntseeg kom tog tog, yuav ua yam dab tsi los yuav tau ua zoo saib ua zoo xyuas. Qhov twg tseeb mam li ua, qhov twg cuav txhob ua, ib tsam peb yuam kev ntawm tus Tswv Yexus mus lawm. Mas dab Ntxwg Nyoog tos nrhw na, dab Ntxwg Nyoog mas khib kawg nkaus tos nrhw thaum lawv tuaj ntxias peb no ces dab Ntxwg Nyoog yeej nrog nraim cov tib neeg ntawd txhua tus no na. Es thaum lawv ntxias tau peb, peb plam lawm no ces thaum ntawd dab Ntxwg Nyoog yuav qhuas kawg nkaus na. Vim rau qhov tias peb ntseeg Tswv Yexus yog qhov tseeb lawm, peb ntseeg Tswv Yexus yog qhov yog lawm, peb ntseeg Tswv Yexus yog txoj kev mus rau Vajtswv lub teb chaws lawm ntag. Ces yog peb tseem plam thiab no ces thaum ntawd dab Ntxwg Nyoog yuav qhuas thiab dab Ntxwg Nyoog yuav tau peb ua dab Ntxwg Nyoog tug. Mas yog li ntawd peb cov ntseeg txhua leej txhua tus, tsis hais nyob lub pawg ntseeg twg los kav liam, lub teb chaws twg los kav liam, peb nco ntsoov cov kev ntseeg no, mas tam sim Tswv Yexus yuav los no mas muaj ntau heev tuaj dag ntxias cov ntseeg sawv daws. Feem coob sawv daws yuav hu xov tooj tuaj mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo li ub li no mus dag kom sawv daws yuam kev, kom plam ntawm tus Tswv Yexus mus mas nco ntsoov peb txhua tus, peb yuav tau ceev faj kom zoo tiag tiag, peb thiaj nyob ruaj khov kho ntawm tus Tswv Yexus no na. Es zoo siab kuv tuaj tham li no pub rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav nkag siab to taub paub txog qee yam uas peb ho tsis tau hnov tsis tau paub dua. Es thov Vajtswv foom hmoov pub rau cov ntseeg txhua tus sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.